jõhkralt läinud, noh. 105 pool. Natukene on siit ka ära läinud. No, nii palju. Nii palju, näete, on ära läinud siit. Päris jõhker tegelikult. Olid algul ka nii. Ja? 93. Aga selles mõttes on olnud positiivne. No ma ütlengi, et täna see selle nii-öelda kiirkokkuvõtte, selle jutu mõte on ikkagi see, et sa oled nagu väga okeilt praegu on ikkagi rasva osakaal vähenenud tegelikult. No seda on just sentimeetrigi näha, sest ega keskkohast, mis ära kaob, on ikkagi rasv. No ja see 5 senti rasva, no see on ikka korralik kogus tegelikult ära läinud. No. Ma usun, et sa visuaalselt peaks seda ise peeglis kõik nägema. Et ja püksi auke vist teed juurde ka vist päris ilusesti. No. Aga noh, ma ütlen, et siin tuleb nagu natukene sellele tõele näkku vaadata, et kui kehakaal maha tuleb, siis on keeruline, et nüüd lõpmatuseni rind ainult paisub nagu ja keskelt läheb vähemaks nagu, et ma ütlen, mida rohkem sa suudad säilitada seda nüüd, mis on seda rinna ümber mõõtu ka, sest fakt, et keskelt on sealt võtta küll veel, noh, no kasva protsendi mõttes ka, seda paremaks see visuaalne efekt ikkagi läheb. See sama, et me lõpuks ikkagi tualeti ukse peal võiks vaadata seda kolmnurkse kujuga venda, eks ole, ja öelda, okei, see uks on minu jaoks tehtud, eks ole. Ma arvan, et ega siin selles suhtes pikka juttu enam ei ole, et järgmise kuu tulemused viletsamad ei ole, siis võiks mõned harjutused ka kohe teha. Jaa, lähmegi vaatame, ma näitan sulle siis harjutused jälle ette ja vaatame, kuidas see treeni pool meil läheb, nii et ongi paras aeg liikus, et see treeni. Voh, nüüd on juba parem, voh, väga hästi, voh. Nüüd on juba parem.